بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Муслима далийна шен Сахьихь олуш шен жайни чохь деана хьадис ду Джабирс, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «كل ما أسكر حرام», аьлла Пайхамарс. Корта мел бахуш долу хӀума хьарам ду шуна аьлла. «وإن على الله عز وجل عقدا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла Цо чӀагӀо ю-кх, Цо йина. АллахӀа йина чӀагӀо ма ю, къаьркъа молуш волу стага, къаьркъа молуш волу стаг. «لمن شرب المسكر», корта бахуш йолу хӀума молуш волу стага, «أن يسقيه من طينة الخبال». ЖожагӀате чохь болу нах, уьш богучу хенахь, церан дегӀах хьадуьйруш долу соьлаш, цара охьайохуш долу хьацарша, уьш малур ма ду ша цунна аьлла. ТӀаккха асхьабаша хаьттинера, и хӀун боху ду аьлла, тӀийнатул хабал боху хӀун ду аьлча, тӀаккха Пайхамарс дийцинера, жожагӀатен охӀланна хьадолуш долу хьацар ду и, церан хьадолуш долу соьлар ду аьлла, уьш богучу хенахь. Цундела паргӀат довла мегар дац боху ду и, къенош хьаьрчуш, къаьркъа муьйлуш, риба лелош. ТӀаккха АллахӀа къинхетам, цо гечдеш ву бохуш, паргӀат довла Ӏан мегар дац. АллахӀа къинхетам ву, и къинхетам бан хьакъ долчунах. Ша тоба дина, Деле вирзинчунна. Делахь а, муьлхха къинош, къин АллахӀа гечдан йиш йолуш ву, амма хьо паргӀат довла мегар дац иза аьлла. Имам Ахьмада Муснад чохь деана хьадис ду хӀара, Пайхамаргара ду аьлла. «من شرب الخمر شربة», нагахь санна цхьаммо цӀа, къаьркъа малахь, «لم يقبل الله له صلاة 40 صباحا». АллахӀа цунна ламаз къобалдийр ма дац 40 Ӏуьйранна, 40 дийнахь. «فإن تاب تاب الله عليه». Цо тоба дахь, АллахӀа цунна тоба къобалдийр ду. «فإن عاد لم يقبل الله له صلاة 40 صباحا». Амма цо юха а и малахь, юха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ламаз къобалдийр дац 40 дийнахь. «فإن تاب تاب الله عليه». Юха цо тоба дахь, АллахӀа цунна тоба къобалдийр ду. «فلا أدري», ша хууш ма вац, «في الثالثة أو الرابعة قال». КхозлагӀа я доьалгӀа цо элира, хууш вац ша, кхозлагӀа аьлча дара я доьалгӀа аьлча дара. «فإن عاد كان حقا على الله أن يسقيه من ردغة الخبال». Цо юха а цо и къаьркъа малахь, АллахӀан хьакъ ма ду цунна малдан, ма-аллара, жожагӀате чохь болу нах буй, церан и соьлий, царах, церан хьацарий и малдан цунна АллахӀан хьакъ ма дара бан къематдийнахь.